Koṃle joñjoñ ta kiiō neba kaebuñ nejin ḷō in. Koṃle joñjoñ ta kiiō neba kaebuñ nejin ḷō in. A jidiñ italle ṃan itaḷọk tọ e wa tọ e jidiñ itoḷọk i jablikḷọk jidami pim. Ṃaak kabwij lañlañ in ñe eṃ nan kọdọ, nan kọdọ, nan kọdọ, nan kọdọ jotwōj. Nan kọdọ, nan kọdọ jotakḷọk. A buñuto an ema karra taba paitole jijet likiej. A inene jeplik towaj. A koṃṃool im lale tok ḷeo bwe en dekake di nim jab eutak in im katooj āda nene koṃ ḷak rej ḷak koṃ rej im raan ke, raan ke, āinwōt men ṇe raan ke ilo waini. Raan ke iwaini pinnin taṇe aṃḷeḷap bwiroro pinnin jikajekjek in, jenoan jikajekjek in kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt emeḷañ irkwōle, 100 tok eañ, 100 tok rōk, 100 ṃani raitilie, rakaitilie eole. Ak kōm kar jāle illik ejāl im moto me eljān aṃ kar kiki mejle buñ iliṇṇo. Ṃōj jet āne kain āne letak eañ tak letak rōk tak juon im ej leptak wōt murmur iar itar wa kwōlo eañ a kwōlo rōk a jepḷatak a men ruo eo jokor inoko jokor jokor noko pikpik kālọk eutiej jān likin kappān liki jerak ilo ṇa kōrā in. Wa ṃōn aj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Elipọpọñḷọk wōj idik ḷọk ṃōj ijin kōḷ. Kwōjerak jān wōt emej im kabbweḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan 8 im 8. Lọle, lọle, erọl wa in kiiō im tōr kiiō. Lọle, lọlur eḷaññe in im jeje tak eañ, jeje tak rōk koṃro ḷọk ut rōk eañ. Emurmur iar ḷōmade in jepḷaak im wārik eañ lọur iolik in aṃ im ḷak ej jikrōk ṃaan wa in. Āne pikarej, a tutu elōñ ilōṃṃan, tutu ej wōt lọbwij kōṃro, litabwi ta eo, litabwi ta in im ej jikrōk in, pọn in ej in tok ṃae jiṃwin detal tōl eo, ejepḷatak eañ, ejepḷatak rōk, ejepḷatak jān bwik ie, bwik najeṇ ḷe kiiō wa, a kiiō wa in ḷe kwōlej. Ej wetak wōt iar tak, bwijin mañ ṇe ibukon joḷọk, ikar mej wōt ḷe kwōlej, eipin ḷe in im ṇọkālaḷ, ke juon ibōk ke. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen, Alele program ioon mejatoto im jān ḷeoretok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rejañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ke rej waḷọk ikijjien jabōn kōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōk kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an Alele program ioon mejatoto ilo wōt iaḷ in jake jebōl eo. Iọkwe koṃ otemjej ilo iien in bar juon alen. Alele TV eṃṃakūt eo an ioon mejatoto, eṃōj an tōpar tok mejatoto in kiiō. Ṃoktata jej bōk iien in ilo etan management eo an Alele, aolep ri-jerbal ro wōj ilo āt in Alele, Alele eo ami, ñan ad karuwainene tok koṃ im kajijet koṃ iturin TV ko wōj kajjojo ipeḷaakin tiwit in, ñan ad wōj koba ippān doon im eṃṃakūt ilo ṃakūtkūt in epojak tok ñan jọteen in ñan ad wōj jiṃor ippān doon im eṃṃakūt jabdewōt jikin ilo peḷaakin Ṃajeḷ in ak ilo peḷaakin laḷ in joñan wōt an ṃakūtkūt in kōṃakūtkūt kōj. Kōn men in jenaaj itok kiiō bwe jen bwilik ṃaan iien in ad wōj kōn juon eṃṃakūt ebwe an kakijoñjoñ eo ear kōṃṃane ilo Kūrijṃōj eo ej jeṃḷọk kiiō. Im ilo iien in jenaaj bōktok juon iaan jebta ko jān Mormon Church ñan aer kwaḷọk Ṃaaj ko aer ilo kar Kūrijṃōj eo ak jet iaan ṃōttan Ṃaaj ko aer ilo Kūrijṃōj eo. Jouj im lale ṃōk kiiō Ṃaaj kijoñjoñ in. Jej kōtmāne im kōjatdikdik bwe ālikin ami lo ṃakūtkūt eo ekar bwilik ṃaan iien in, eo im ekar itok jān juon iaan jebta ko ilo Mormon Church, ebwe an kañōlñōl im kọkkure koṃ wōj ṇa iturin TV ko kajjojo. Kiiō ilo iien in jenaaj pād iuṃwin jerkān kōnnaan eo pitōk pein jibwid im jiṃṃaad, ilo ad kōjepḷaak kōj wōj ñan elōñ iiō ko remootḷọk im waat kobbaer kōn tokjān jerbal ko an Jokin Debraum kab corporation eo an rainin. Kiiō jej bōktok pija eo jokālōte jān collection in ñan adwōj kalimjeke ilo jọteen in rainin. Innām pija ṇe koṃij reiṃaanej im lo kiiō ej pija in juon eṃṃaan kab juon ḷaddik. Pija ṇe ear kōṃṃan ilo 1904, ioon aelōñ in Likiep. Im ḷeṇe koṃij lo ilo pija ṇe ej William Harris, juon eṃṃaan in Naodo, nukun jerkā Ilikiep. Im ḷadik ṇe koṃij lo ej jibwe ej Herman Kōppālle, ak ḷeo ebuñbuñ ilo jeḷā kōjañjañ kar ilo aelōñ in Likiep ilo raan ko ekōn jeja ri kōjañjañ en ejeḷā ijekein. Herman Kōppālle ke ekar rūttoḷọk ekar juon eṃṃaan eo ekar ri kōjañjañ. Ej kōjañ aolep kain kōjañjañ. Violin, mandolin, mandola, organ, guitar im aolep kain kōjañjañ ko wōj me jej loi rainin. Etto wōt ke ḷein ekōn meḷeḷe kaki im jeḷā repeltaki er ñan kōjañi. Ekwe, eñṇe ej bwebwenato in ḷadik ṇe, ak eḷaññe ḷeṇe koṃij loe, William Harris, ekwe, ekar jokwe ippān armej rein nukun ilo aelōñ in Likiep. Im eñṇe ej ḷeo ear kalōk ṃweeṇ eḷap iṃōn Jokin jinoin an ekkal. Āinwōt design eo Jokin ear kōṃṃane im leḷọk ñan e bwe en wōnṃaanḷọk wōt im kalōki. Kōn kapeel ko an ḷeṇe ri Naodo ṇe, ṃwiin ear tōprak bwe en kab jutak ñan rainin. Ekwe eñṇe pija eo jej kar kōtmāne bwe jen bōktok eḷaññe elōñ kajjitōk ko ilowaan pija in. Ikijjien jabdewōt ro nukier armej rein ekkar ñan meḷeḷe ko, jouj im itok ñan Alele eo im bōki meḷeḷe ko reḷapḷọk ñan ami meḷeḷe kōn armej rein nukumi. Im eṃōj aer jako ilo mour in bōtaab pija er jej loi wōt ñan kiiō. Ekwe jenaaj door pija in kiiō im eṃṃakūt. Im ilo iien in jenaaj bōktok youth eo jān Wūlka ñan aer jarōk juon al ñan kōj im wōnṃaanḷọk wōt ilo ṃakūtkūt in adwōj jọteen in rainin. Ilo iien in kiiō jej koba ippān doon im leḷọk ad wōj kaṃṃoolol youth eo jān Wūlka kōn jebta eo aer kab al eo aer jaar roñjake kiiō. Im jenaaj door er im wōnṃaanḷọk wōt ilo ṃakūtkūt in ad wōj jọteen in. Im kiiō jenaaj bōktok iuṃwin jerkān kōnnaan eo ri-bwebwenato, im ilo mejatoto in epād ri-bwebwenato eo ad wōj me ear pojak bwebwenato eo an ñan jọteen in rainin. Kiiō inaaj kōtḷọk iien in kiiō kab mejatoto in ñan ri-bwebwenato in. Barāinwōt ṃokta ikōṇaan leḷọk kaṃṃoolol ñan an Anij jouj im an oṇaake ñan epepen in, epepen ko ḷọk ñan epepen in. Men kein epen aer waḷọk kōn kadkadin armej im jekjekin aer kar rūttoḷọk ikijkaer. Kiiō armej rein im jerbal kein aer raar jinoin itok jān aelōñ in Naṃo. Emān jemjein jemjatin iaan kōrā ro me rej ba Jidikdik. Tōre in ejjañin wōr irooj in Ratak, ejjañin wōr armej in Ratak. Raar jino pād ilo Naṃo ālikin tariṇae eo an Jemāluut im ḷōṃaro jān ilo Epoon, an Ekjab ko. Innām ke ejepepeḷọk Ekjab ko im ro doer kajoor Ekjab. Kiiō ear jinoin pād ioon Naṃo im etal im lōñ armej ioon, lukkuun armej. Innām ke rej pād ioon Naṃo im edouj Naṃo im kanooj in lōñ armej. Iien eo rej ba Jidikdik a illọño Rājet. Innām ke edouj Naṃo im kanooj in obrak kōn armej, emān jemjein jemjatin ro rej pād ilo eweḷa ko tok Ioḷap. Raar ilọk ñan tūjab in Naṃo me rej ba Bojar. Ijo jikin bwij ko reḷap iaan Jidikdik ro. Kajjitōk juon leddik jineer jān bwij ko rerūtto bwe en ilọk. Tarrin ilọk eo an āinwōt ñe rej bōk license in maroñ in diwōjḷọk. Bwe ilo tōre ko ṃokta, emo an aolepen armej diwōjḷọk jān jukjuk im pād eo, bwe renaaj bar ilọk im kōṃṃan trouble āinwōt kar Jemāluut im ḷōṃaro jein. Innām kiiō raar ilọk im kajjitōk juon leddik jinen bwij ko iaar. Raar leḷọk juon leddik eo emaroñ tarrin bwilin 12 iiō dittan. Bōtaab leddik in ejaad kain ṇe bwildoon bajjek im koṃ jeḷā wāween ajri in aelōñ kein etto. Rejaje bajjek kōn an lōñ armej im kōn an rej jab maroñ karreoik er bajjek. Ekwe kanooj in leddik eo kanooj in. Innām raar leḷọk armej ro meñe rebūroṃōj kake, ak raar leḷọk bwe en jinen armej ro raar ilọk im kajjitōk. Kōn men in, kiiō armej ko wa ko emān, im liṃaro jemjein jemjatin emān, raar jinoin jerak jān Naṃo keemān aer ektake leddik eo. Unin itok eo aer ñan Ratak in mejān eañ Arṇo Pikar ej bwe ren kaikikūt. Kōnke ilo Ratak in im Pikar ejjañin wōr ni im bōb me men kein, ak eok wōt jej maroñ in ṃōñā. Innām kiiō ke raar jinoin jejetok jān Naṃo, jekadutak. Tarrikeañ, tarrikeañ eḷọk jilu iṃōn raan, rediak tanniñeañ. Eṃōj āinwōt aer jejetak, jejetak im ḷak an ḷọk liki jān Imwiej. Kiiō rej itok ijeṇ tok wōt, rej reitok ilo Imwiej ealikkar. Ak men eo kōnke rej jab maroñ in kepaak Jālwōj, kōnke koṃ jeḷā bwebwenato ko ilo Jālwōj, lio, kōpeḷe jar eo, kōpeḷe jar eo, kōn 100, kōn 200, im rekanooj in mejeke. Rekōṇaan kijenmettok ñan Mājro ippān irooj Jemāekjab Jemāluut eo, irooj eo, bwe ren bōk aer maroñ. Bwe ke Jemāluut juon armej in jake jepel eo kanooj jouj im kōjparok ilo raan ko. Nañin mej eo an Jemāluut in jake jepel eo. Jān iien ko ñan kiiō, Jenaaj lo wōt ilo Mājro in im irooj ro aer im armej in Mājro, armej in jake ejjab lio. Ñan aolepen aelōñ in Ṃajeḷ in meñe elōñ men ko rej pok im rej jab jejjet. A epen an armej in Mājro bōdañ ej emeḷuḷ, irooj eo aer kar ekjab eo. Kiiō, ke rej itak jān āne eo, ejjeḷọk aer captain. Ejjañin wōr, ejjañin itok leader mālu im aolepeer ro jein im jatin. Ak rej jerbal eo aer rej bubu bwe kwōjarep im bubu. Innām ilo aer tōrkeañ, ke reḷak jān Imwij, jilu raan, reḷak kwōje bwe eo im lale, eṃṃan bwe ren diak. Rej jujen diak im jabdik. Im āindeeo aer itak wōt. Etal, etal, etal ṃōḷọk bar ḷọk jilu raan, rebar kotak bwe eo. O eṃṃan bwe ren diak. Kiiō rej diak im jepḷaak. Ḷọk, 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 eḷọk jilu raan, rebar kotak bwe eo. Eṃṃan bwe ren diak, āindein aer jekadu tak im ḷoori bwe ko. Jekadu tak, jekadu tak, im etal, etal ṃōḷọk diak tok rōk, āliktata. Kiiō reḷak diak im tōre āne rej itok ñan likin Mājro, likin Weḷọk in. Im rej ba, okay, jen iwōj, in itok jidik limeddan, kepaak eḷaññe jemaroñ in lo irooj eo, im bōk jidik ad maroñ ippān, ke baj e armej in jouj, ekwe, jej kepaak e. Innām kiiō ke rej itok im po ilikin Weḷọk in, im emijak raar jilkintok ledik eo, ledik eo ettoon, me raar bōk jān bwij ko rerūtto. Im ledik eo juon ippān, bwe ren itok dān. Ke raar itok im itok dān, ilo etan jān Kapilo, ilo aebōj in. Erro itok im ḷak ṃōj in, ke baj leddik men ro. Rōwaḷọk wōt im ekōt jidik. Ekōt jidik im meñe ekōjjerjer ruwaako. Ak rekōt jidik im ie ledik eo juon emājur. Ledik eo me raar kajjitōk. A ledik eo juon ej jujen etal. Etal im ḷak itaakḷọk ilo wa ko. Rejjab kōttar ledik eo. Kōnke ledik eo juon rekar bōke āinwōt ejjab ilo ṃool in aer iọkwe. Ak kōnke rekōṇaan bwe en aer maroñ in diwōjḷọk tarrin ledik eo. Innām kiiō wa ko rej itok wōt. Wa ko rejerak tōrtak a ledik eo eḷak ruj. Ejjeḷọk wa. Eitem jeñbajjek iturin aebōj eo ijo kar itōki. Jeñbajjek in etam ḷak ṃōj in, kiiō elo juon rak pālele rot ṇe me elōñ lio ke tōl laḷ. Tōl laḷ im āinwōt elōñ maro ej kapoḷi. Eṃōj ijo ledik in ej joke, kijen wōt waini, ejjab bar ṃōñā juon kain ṃōñā, waini wōt. Āindein an peḷḷọk wōt, ak kiin erreoḷọk wōt, ebaj eṃṃanḷọk wōt jidik, bwe tutu bajjek likin karreoiki kōkabōt waini. Innām ḷak jādelikḷọk irooj in, ekōjab eo Jemāluut. Eilām ilo ledik eo. Im ekanooj in ḷap an ṃad ippān. Kōnke eṃōj aer ledik eo rūtto ḷōmṇak deo, otem deo. Kijak eo eḷap an mej ke ejjeḷọk, ejjab ṃōñā kōkan. Jemāluut. Jerbal eo an eo jiban an etḷōñaar. Ej jāmin ḷọk jet minit iien ḷeo in liktak. Bwe ej kōttōpar ledik eo. Ṃōj ḷōmṇak an wanlukkuun eṇ armej naajdik bajjek ledik eo im ḷak matōk. Eṃṃan an mour. Kiiō etal ḷọk juon kien jāni. Kōnke ñe rej etal im kadej ilo juon, ia, me rej ba kijen Jemāluut, iien likin Weḷọk in. Kiiō armej in bwe en iñin erḷap. Eṃṃaan raṇ rej kalliṃur ke koṃwin bōki bwe kaṇ ami im kear. Im etal ioon ippeḷọk ke ej ipijleplepi jibboñ. Lale koṃ kar reiāne ñan buḷōn in ak koṃwin etal bwe koṃwin jadi reiṃōtḷọk wōt. Wōnṃaanḷọk. Āindein etal ioon ippeḷọk im etal, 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 etal im ḷak tur tata, rekatur im wāto likto. Im wārik eañ, likrik eañ. Reiṃōtḷọk wōt. Elōñ eṇ ej joñan āne aer. Jet rej tūbbọk im pād im bar kar kien ta in kein bajbaj. Lōtlōt wōt in kien. Irooj eṇ. Reḷọk wōt eḷḷā jān kien eo reban. Wārik eañ, wārik eañ, im ḷak joñan rej jalmatoḷọk, ijo reḷak jalmatoḷọk, emaroñ ruwalitōk ippān 9 awa. Koṃij lale bwe 10 awa etok in Mājro. Eṃōj irooj eo jijet ineier ke rej kadjo. Ej ba, eḷaññe koṃij kadjo im kubōl joñan im joñan bwe ejjab jejjet ṃōṃar ṇe, koṃwin kōtḷọk bwe en dipikpik im ḷak ṃōjin kein bar jomatoḷọk mour in. Eṃōj āindeeo. Lale kwaar bōke. Eḷaññe koṃ naaj kubōl im joñan bwe ejejjet ṃōṃar ṇe, kwe kijimi. Lale koṃ kar āindeeo ñan ṃōṃaan in Mājro, ṃweeṇ iñin ṃweeṇ. Jen ba Elukli. Ke ear ṃweerkeñḷọk, ear ṃweerkeñḷọk im etal, etal, weḷọk bwe rej jali rej matoḷọk, etal, etal, bar wāto, juon, loto eṇ, wāto likūt ko jalmato. Jej kiiō bōk iien in im leḷọk ad naan in kaṃṃoolol bwebwenato eo jaar roñjake miro in kab ri bwebwenato eo jej aolepen meḷeḷe kake im ear waḷọk ainikien kiiō. Ekwe kiiō jej kaṃṃoolole im ilo iien in jenaaj eṃṃakūt jāne im bōktok ejja ilo ṃakūtkūt ko ilo Kūrijṃōj eo wōt. Juon iaan Ṃaaj ko jān jebta ko an aelōñ in Aur. Ebwe aer kakijoñjoñ im kaitoktok limo. Jouj im lale ṃōk. kadkade edbōkbōk im esatoto. Bōk kūtuon auk lele im leto leto im leto riaure. O ej kadkade edbōkbōk im esatoto. Pojak ñan soto sota im ej kadeḷọk reraije. O jepḷainiñ eañ ñan reraije. O jepḷairōk eañ ñan rorojen. Kwōn kadkadik isien ak kaun eṇ an Rulka. Pojak ñan soto sota im ej kadeḷọk reraije. O jepḷainiñ eañ ñan reraije. O jepḷairōk eañ ñan rorojen. Im kadkadik isien ak kaun eṇ an Rulka. Bōk kūtuon auk lele im leto leto im leto riaure. O ej kadkade edbōkbōk im esatoto. Bōk kūtuon auk lele im leto leto im leto riaure. O ej kadkade edbōkbōk im esatoto. Pojak ñan soto sota im ej kadeḷọk reraije. O jepḷainiñ eañ ñan reraije. O jepḷairōk eañ ñan rorojen. Kwōn kadkadik isien ak kaun eṇ an Rulka. Pojak ñan soto sota im ej kadeḷọk reraije. O jepḷainiñ eañ ñan reraije. O jepḷairōk eañ ñan rorojen. Im kadkadik isien ak kaun eṇ an Riaur. Bōk kūtuon auk lele im leto leto im leto riaure. O ej kadkade edbōkbōk im esatoto. Bōk kūtuon auk lele im leto leto im leto riaure. O ej kadkade edbōkbōk im esatoto. Pojak ñan soto sota im ej kadeḷọk reraije. O jepḷainiñ eañ ñan reraije. O jepḷairōk eañ ñan rorojen. Im kadkadik isien ak kaun eṇ an Rulka. Pojak ñan soto sota im ej kadeḷọk reraije. O jepḷainiñ eañ ñan reraije. O jepḷairōk eañ ñan rorojen. Im kadkadik isien ak kaun eṇ an Rulka. Bōk kūtuon auk lele im leto leto im leto riaure. O ej kadkade edbōkbōk im esatoto. Bōk kūtuon auk lele im leto leto im leto riaure. O ej kadkade edbōkbōk im esatoto. Pojak ñan soto sota im ej kadeḷọk reraije. O jepḷainiñ eañ ñan reraije. O jepḷairōk eañ ñan rorojen. Kwōn kadkadik isien ak kaun eṇ an Rulka. Pojak ñan soto sota im ej kadeḷọk reraije. O jepḷainiñ eañ ñan reraije. O jepḷairōk eañ ñan rorojen. Im kadkadik isien ak kaun eṇ an Rulka. Jej kiiō leḷọk kaṃṃoolol ñan jebta eo jān aelōñ in Aur, ekoba ri tōl ro aer im raar tōl jebta in ñan aer kōṃṃane Kūrijṃōj eo aer ekaitoktok limo. Ilo iien in jej jakeḷọk kaṃṃoolol eo eḷap ñan er im eḷaptata ñan ri tōl rein. Im ilo iien in jenaaj eṃṃakūt ñan ad bōktok ditōk pein jibwid im jiṃṃaad ak jabōnkōnnaan eo ekkā ad wōj roñjake im ej itok kajjitōk ikijjien, ak ej itok ikijjien jabdewōt kajjitōk an armej ñan eṃṃakūt in ñan an kōmeḷeḷeiki joñan wōt an maroñ. Ej pād kiiō, epād jabōnkōnnaan eo im eḷap meḷeḷein rej ṇa etan Buttoene eo. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt kiiō im kajjioñ kōmeḷeḷeiki. Buttoene eo pija in epād ilo Alele in im koṃ naaj loe an alikkar to in rej kōjjalle im petōkānḷọk ñan armej ro rej pād ioon āne eṃōrā. Bwe to in ej meḷeḷein juon to in iọkwe, to in aenōṃṃan, to in karuwainene, kab to in kōjdaak. Jabdewōt iien ilo raan ko ṃokta, ewōr juon naan rej ṇa etan Wajab Tōpar-āne ak Wajab Depet-āne. Ejjeḷọk juon men wa eo emaroñ kōṃṃane ilo an naaj juṃae aelōñ ko, kōnke wa eo ewōr joñan armej ej pād ioon ak ioon juon aelōñ taujin armej rej pād ie. Bōtaab ilo iaḷ kein wōt, juon in jej roñjake ilo jọteen in im jej loe Buttoene eo. Bwe ej juon naan in kūtbuuj iọkwe eo iāne kab iọkwe eo iwa. Ejjab aolepen naan in, ak jaar bōk wōt kilen ñe wa ko rej itaaktok ioon āne eṃōrā, ekwe ri-āne rej karuwaineneik er ilo aer petōkānḷọk to eo bwe ren lukwōje im buuj kōn iọkwe, āinwōt en ejjeḷọk jabdewōt men rekōṃṃane ñan wa in, ijellọkin wōt karuwaineneik er im nibadbad er im naajdik er ke ekkal iọkwe eo ineto kab iọkwe eo iāne ilo toon iọkwe in rej petōkānḷọk. Eñṇe meḷeḷein naan in Buttoene eo. Naan in ej iiō kōn ruo naan rej jutak kōn naan in Buttoene eo. Aolepen naan kein ñe rej iiō rej ba Buttoene eo im bar Tometo eo. Tometo ej to eo ej toon jorrāān. Āinwōt aṃ jeḷā bwe ñe kwōj ilọk ñan lọmeto, ejjeḷọk kōjatdikdik kōn mour bwe ejjab ioon āne eṃōrā ak ioon lọmeto. Mour eo aṃ ej pād ioon dān im ekauwōtata. Elōñ men ko kwōj ḷōmṇak kaki eḷaññe renaaj wōtlọk kōto ko reḷḷap, ṇo ko relōj, ae ko rekajoor, det ko rekijjoñ, mour im aire, im men ko eiielọk wōt ñan kọkkure aenōṃṃan eo aṃ ioon lọmeto. Kōn men in rekar ba to jab in rej ṇa etan Tometo, toon jorrāān im toon mej. Ak Buttoene eo, ekwe buuj aenōṃṃan eo ikōtaan ri-lotok kab ri-wa kab ri-āne ilo iaḷ in eñin kōjdaaktok er im kōdāāktok er kōn juon jetōbōn aenōṃṃan, jetōbōn ippān doon eo emāāṇāṇ, im nibadbad er ke rej ri-lotok kab ri-wamājettok. Naan in eḷap meḷeḷein ilo raan ko ṃokta. Eḷaññe ej jarjar naan in Buttoene eo, ewōr aenōṃṃan ikōtaan armej ñan armej. Eḷaññe Buttometo eo, ak bar Tometo eo, ekwe ewōr jorrāān im jerata. Jabdewōt armej rej ko jān aenōṃṃan eo ioon āne eṃōrā im koon lọmeto, rej buuj Tometo eo kiiō. Ekwe, ilo iien aenōṃṃan, jej aikuj bwe jen bar Tometo eo im buuj Toene eo kōn iọkwe. Eñin meḷeḷein naan in Buttoene eo. Ilo pija eo koṃ naaj loe, enaaj wōr juon to rej kōjjalle im petōkānḷọk, im ro-iāne rejjab lukwōje, ak rejjab jalmeto kōn ṃade, ak relukwōje im kōjdaak im kōdāāktok armej rein. Meḷeḷein, ekkal iọkwe, aenōṃṃan, im ineeṃṃan eo ikōtaan ri-lotok rein kab ri-āne. Ekwe, men eo ekar kōṃṃan juon aenōṃṃan ej to ṇe. Āinwōt ami loe tiṃa ko ak ṃōnwa ko ak aolep wa ko rej bōktok aenōṃṃan ñan Ṃajeḷ in rainin ñe rej itōn atartar ilo ob ko ilo Mājro, men eo ṃoktata rej petōkānetak to eo, toon iọkwe. Bwe ren ektue jeraaṃṃan eo iwa, ak bwe jen jake jepel eo kōn jeraaṃṃan ko iāne. Innām meḷeḷein naan in Buttoene eo eḷap bwe ej juon naan eo ej jurōk iọkwe im aenōṃṃan ikōtaan laḷ ñan laḷ, armej ñan armej, ilo meḷeḷein naan ko an rūtto ro. Ekwe jenaaj likūt kiiō naan in Buttoene eo. Bōtaab eḷaññe kwaikuj meḷeḷe ko reḷḷapḷọk, ñe kwe eo juon kwaar jab kanooj meḷeḷe kōn depeḷtakin naan in, ekwe epeḷḷọk Alele ñan eok 24 awa juon raan ñan aṃ bōk meḷeḷe ko reṃwilaḷ reḷḷapḷọk ikijjien jabdewōt jabōnkōnnaan rej jarjar ilo ṃakūtkūt kein an TV program kab radio program ioon mejatoto. Kiiō jenaaj door booth eo āne eo im eṃṃakūt ñan juon iaan al ko jān jebta ko an ḷōḷḷap ro ak board eo an Uliga Church ejja ilo iiō eo ejeṃḷọk wōt kiiō. Jouj im roñjake ṃōk peḷḷọk in al in aer. Jej kaṃṃoolol board eo an Uliga ak ḷōḷḷap ro kōn al eo me jekar ḷōmṇak al wōt ak jeḷak ilbōk eitok kōn juon Ṃaaj kijoñjoñ. Meñe ḷōḷḷap ak jetōb in Kūrijṃōj eo ear kōṃṃakūt er joñan wōt an maroñ im kōjari kajoor ko inbwinnier ñan aer kōṃṃane juon piit kakijoñjoñ eo jej kar lo kiiō. Im jej kaṃṃoolol ḷōḷḷap rein im rōjañ er ñan Kūrijṃōj in laḷ eḷaññe ankilaan Irooj bwe ren bar wanlōñtak kōn elōñ wāween ko rej kōpooji ñan Kūrijṃōj ilo ad wōj kautiej im kaiboojoj raan in ḷotak eo an Irooj. Eñin ej jeṃḷọkin program eo ad ilo jota in, ak ṃakūtkūt in an TV program ioon mejatoto. Ṃoktata jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan jikin kein tōllọk ier. National Park Services, College of Micronesia, collection eo an Jook in Tibru kab aolepen ṃakūtkūt ko an, im eḷaptata ñan Robert Reimers Enterprises, ijo ej kūkki im onaake kōjparok kōjwōj kōn men ko bwinnid make. Mour in jeraaṃṃan, mour in leṃōṇōṇō, mour in utiej im buñbuñ, ilo iaḷ in Jake Jebōl eo.